pe baint hyd yn oed yr ysbryd mwyaf balch yn gallu cael ei dorri. Gyda chariad. Wrth gwrs, nid yw siocled byth yn brifo. Fel un, mae nhw'n chwilod coco o anibar. Fi, mae eisiau bod yn nhw. Mam a dad go iawn. Rwyfam i chi adael i mi fynd. Wyt ti'n siarad â dy fam? Dwi ti ddim yn fy mam ymddiheuro. Ar unwaith. Coraline. Na. Byddaf yn rhoi chi i'r cyfri fi tri. Un. Dau. T.I. O.W. Beth wyt ti'n ei wneud? O.W. Mae hwnna'n brifo. Gallwch ddod allan pan fyddwch chi'n dysgu bod yn ferch ddigariad.